Aluu meeqqat. Ajunngilasi. Ullumikkut isiginnaagassaqarpugut Katuami qalipaasut, meeqqat siuni klassimi atuartut, Mexicomiut meerartaasa qalipagarsuit saqqummersinneqarnerannut atatillugu Katuami aamma misiliillutik qalipaasut. Aamma takussavagut qalipagarujorujorujussuit Mexicomiut meerartaasa qalipassimasaat. Taakkua Mexicomiut piitsunnguupput. Kisianni suliaqarsimapput angisoorujorujussuarnik. Tupinnartorujussuupput. Pissanganilaa. Taava aana nunarsuaq. Nunarsuup assinga. Takulaariartigu. Aami. Aana Kalaallit Nunarput. Takusinnaavisiuk? Nuuk, Qaanaaq, Tunu. Taava Danmarki maaniippoq. Uteqqikkutta Amerika aamma Canada. Taava aamma Amerika avannaa. Taava aamma Mexico. Ja. Mexico. Tassa takananngaanneerput meeqqat. Taakkua. Qalipagarujorujussuarnik qalipaasimasut takulaassavagut. Atagu takulaariartigit. Maani qanga qalipaallusi aallartippisi imaattoq? Karen. Ullaaq. Arfineq-pingasunut maanngarpugut. Taava qassinik naammassissuisi? Suli uagut taannartaa paasinnginnatsigit. Taava aamma maaniikkallassi qaqugu immaqa naammassissagunarpisigit qalipakkasi? Ilimanarpoq ulloqeqqani immaqa. Karen, qalipaanersi nuannerpa? Assut nuannerpoq. Suut qalipappisigit? Ikanerli aasaat suliarivaat taava ikanerli ukioq. Illit qalipaatitatit sorliuppa aamma? Aasartut. Taava suut ersersinniarsarisigit aasartumik qalipakkasi? Timmissat, qaqqat, imaattoq. Imaq. Taavalu puisit tuttut. Soorlu aasakkut takussaanerusartut. Ilissimi suut ersersinniarsarisigit qalipakkassi? Niviarsiaq uanga sanavat taavalu imaq, taavalu nuna, tuttullu savallu sanavat. Okay. Qalipaanersi naammassilluarisiuk? Aa. Qujan. Taava qanoq. Taava takanna. Maa. Nammineq inuttariaanni. Hej, takuuk. Ulapputigaramik takoriartigit, qanormita ila sulippat, taavalu aamma makku assiliarpassuit qanoq ippammita. Takussavit? Aammi. Kick it. Tassa qalipagarluarparujussuupput aamma ajup meeqqat tununnut ulapittut. Ulapissuartorujussuupput. Tassa makku aatsaannguaq takusaqartaakkugut meeqqat Mexicominngaanneersut nammineerlutik meeraanniallutik qalipagarivaat. Taava tupinnaq. Aamma uku takulaariartigit. Kick it. Ila nuanneq. Qalipaallaqqigaramillu aamma pissanganaq. Tassa 7. klasse apersukkakka tamarmik immikkoorlutik suliaqarsimapput. Aamma takuasi qalipagarsuit qanoq angitigisut ila. Angisoorujorujussuit. Uanga naluara Kalaallit Nunaanni taama angitigisunik qalipaasoqarsimanersoq. Imaassinnaavoq ilissi qalipaasalertusi. Taava, taamaalilluta meeqqanut tamaakkillittariaqalissavarput. Meeqqat tamassi ajunngikkisi. Bye. Thank you.